dito sa Bukal. Nanay ng damit at kurtina, idol. Kahit anong gusto niyong ipatahi, brief, bra, panty. Yan. Yan, gumagawa ng kurtina. Panoorin niyo mananahi dito. Ang galing niya magtahi, idol. Dito sa Barangay Bukal. Smile ngani. Manay, smile. Yan, yan lang. Ang galing manahi.